Phambi kwethu sine agent lena isa story sayizolo besikhuphile malunga nalandlu bithengiswa ku Facebook. Nebithengiswa phofu yavela ku Facebook ivezwa ngayabonga esithi sikhona into ezingakhange zihambe kakuhle. Besithembisile kuba sozibiza sithethe nabo sivo ba kwenzeke intoni kanye but sitheke sisazolungisa sizoyobiza zona. Kusasa ekseni safumana call from ku-Ayabonga esithi usibonile istory uyacela uba sidibane and ufuna kwenziwe his side of his story. And around about 3 o'clock besine appointment ka4 ngo3 ndabe sendleleni yakhona ndayofika khona. Xa sifika khona ngenxa yeke I'm not sure noba what change mind yakhe wabe sesithi khona ufuna qala ungibalisela through ungibalisela wathi akhono akanamdla uba avele enze interview akanamhlo bakuveza ubuso bakhe enze interview. And the question onoyibuza ke ngokuye ya understand yena uvezile abantu ubuso babo wabablame kwilandikeni, so that if akafuni ke ngokukwenza leyo into then I cannot take a story apho khona thetha just on behind the scene yabona, because the agents aba bayi3 babona phambi kwethu ubuso babavelile uyababona ke abakho right at all. But through persuasion yethu sabacela wabaze so that sibamamele kakuhle bakwenzeke intoni na. And siswam I've gave and sendinike le report about Ayabonga. Yes. And I know ba angry, I understand. I know ba it's has been chilo kulandika kwa izolo ba the damage yenzayo to business. I'm a business person myself. Yes. Anything eyenzekayo on ngento nje edenda image yakho abantu they run away. Worse nina you are selling the properties. Yes. And you not only mna mhlambi ndothengisa into e50 kulula uba ndiphinde ndifumana abanye, but when you selling ezinto zenu uzikoma 200 500 1 million nento, so abantu ibalekile uba le million ndinika bani when somebody ngenxa ye, because dimbuzo lo Ayabonga lambuza wena sisiwami uba eyona ngxaki intoni. And through umamela, no, it's not the agents. Because uthi phaya kula video if ilande I mean sorry xa ndithetha naye xa ndithetha naye uthi khona indlu ebefuna uyithengisa actually indlu yayifuna uthengiswa kwa ngumama wakhe esekhona. And number 2 wa approachwa ke nguSim according to information yakhe. uSim yena uyibeka otherwise approachwa nguSim and uSim wambonisa uba they can bangakwazi uthatha over bamthengisele, because I think he was trying uthengisa ngendlela zakhe, understand, but bangathatha over bayithengise formally in a professional way. Understand, kutsho wayena pha. Then emveni koko kwangenelela wena ke andifuna uba uphinde ubuyele kuyo ke sisichwaye, understand, that's why ndilandela kwangenelela wena phaya, understand, whereby umbuza kutsho yena umbuzo uba njengebethengisa indlu na unayo na indawo ohlala xa seyimkile le ndlu lena. Zonke eza questions zibuzwayo with the agents, because apho hlobo ibekwa ngayo yonke lento sesikhwaye ibekwa ingathi nimtrikile for bathengise indlu wena yena engekho willing. But ayambanga elo hlobo yana sena nencoko yam naye ayihambe elo hlobo. Ufollowisha into eyenziwe ngumama wakhe wayithe mayithengiswe ngenxa yemeko and naye wacontinuesha ngenxa yemeko uyithengisa indlu, so it was willing. Uyivumile ke sisiwam la ndibithethwa ngababhuti phaya kula video ifibenibukele of imali bezifumene eyoqala le beyifumene incinanana, then eyesibini wafumana ihalf yayo. Andifuni basingene ku details ke kulana ku figures, understand. Eyesibini wayifumana ihalf yalento, then yalathi igqwetha ke ngoku lizobamba ihalf, understand, the remaining ihalf yayo for uba i-paperwork, cause nangoko laa nto beyithetha utsho with i-buyers eziya ziphaya elandini endlini eziya
zizo ezimncedileyo for uba uyayivuma leyo into uba afumane the other portion. Dinarrator lento lena cause he is not prepared uthethe understand, so that abantu bakwazi ulanto usibamba istory uba sihamba njani na. So ibhaya lena yamncedisa and wayifumana, and the proof wayivuma nayo uba uyifumene leyo into. Now xa ndimbuza ke ngokuba ingxaki ke ngoku iphi, uthi hayi for uba ithathe ayise ku-social media yi-frustration because he's trying to get hold of ilantika i-agents. I-agents zibhizi zezayo zezinye izinto, no one is giving him attention. Uya egqwetheni, igqwetha nalo lisecourt, kunzima ufumaneka, I understand. So ufrustrated, unale ngxaki mhlambi ke ibidinga imali, ndicingele lo hlobo. And afune, and ke ngokugqwetha xa final ade alifumane libe lisithi igqwetha awuzokwazi ulifumana le mali until uze nezi documents. And bendivile ke ngokuya, if uyakhumbula pha kweza document pha kwibhaya ibisithi ibhaya uthi zikhona i-documents. Phaya ilantea i-document athi ebibambe yonke lento ba ezinye i-documents zingabikho, ila birth certificate emelandikayo embonisayo ba umama wakhe ngulo uswelekileyo. Of which ke xa yenziwe leya into eyithumele, then izinto zonke zanto bezi outstanding zizokwazi ukwenzeka. And ndambuza ke nangale ndaba yelantika ye letter of authority akakayenzi. And so kulapho ke ngoku izofuneka khona mhlawumbi, I think igqwetha lona lifuna i-letter of authority. Nakhona ka letter of authority ndibuzile laa nto ibithethiwe khona ibesithi ingathi wayethe uzoyenza ngokwakhe, that's why i-agency ilinde yena for elixesha la period wanikwa nemali for uba yoyenza the outstanding documents, you understand, for uba akwazi uza nazo, akwazi ufumana le remaining. And ke I think ufeyile apho ke ngoku yena, and uyayivuma uba akakwazanga uzenza the documents eziya zi-outstanding. But I think uthi eyona nto ibibambe ngamandla yila birth lena imdibanisa nomama lona, but unayo. Sisi wam andifuni ke ukungene pha back. No, I'm not. Yeah, now ndikunikile i-background and ndamcela ke sisi wam. We understand. He's young. Yes, we know. And we need to understand i-platform abadlala kuyo abantu abayang and badlala ngolanti ke kumlilo apha kune as agents badlala ku Facebook. Yes, yeah, understand everything, even the personal things bazikhupha ku Facebook. Umuntu omnye uzikhupha sezixhoma ku Facebook, you understand, nakweza social media zabo platforms. So ndiyabawela with all i-anger eninayo with yena. Yes, yeah, understand wena sim, and with all accusation, with all ilandela izithuko enizifumeneyo ku Facebook, ndimocelayo ke ngokuba ngumntana, I've spoken with yena and uyayi-admita into ba bengasupose uba ulifakile igama leni as agent khona cause imali yakhe ibanjwe ligqwetha. And for oba ke ngoku kuyokhuleka la mali yakhe uyigqwetha, igqwetha lona alizolmamela yonke abona abantu mna ndibonayo banophinda bamncede ikwanini back. We understand. So that's why ke simsithi whatever engayini nayo, let's sizama ukwenza i-closure apha. yes, no, siyakuva. Sizama ukwenza i-closure apha. Then andibaweli ke ngoku, I hope uba le background ifumanayo ndithethayo eyitilandika yile nto niyaziyo na. Yes, that I know. So now that silapho ke andibaweli sibuyele back uthi sasilandikileyo. Now ndizobuza, ndizoqala ke apha sisi wam, wena silandiya sisi wam sisichwaye, uba the damage, because the reason why nizoma phambi kwale camera, it's the damage eyenzekileyo to i-agency yenu malunga nalanto ezazityholo ziphaya ingakanani. Okay, mandibulele lithuba but usinika lona. Sibulele noDebe kanti siyamithana nawe, sizokubona, siyabulisa ke kuni nonke nabaqoqozeleli bale company yakho be-BCM TV kunye nabalandeli bayo. Oh, lona ke bhuti nguye ngichwama lo
lo buthetha naye uNathi wakwavile. Ebhuti kunjalo ndizokubuyisela umva. Kunjalo yenzekile bhuti damage. Qha ke idamage ezibuthetha ke yenzeka kubantu noko abakwi-business industry. Ungena kwethu ku-business industry sasiyazi ba akuzosoloko sivuna ama-orange each and every day. Kuzawubakho iimini ezinjena and i-client won't be the same. Asoze sikwazi futhi ukunwelisa yonke i-client esidibana nayo. Abanye mhlambi abazokholwa i-product esiyiphetheyo. And ke ngoxa senisive i-background yakho sowuthetha sowusivisile futhi nenkcazelo ka-Ayabonga siyivile. Noso speech mna bendisenzile colleagues zami ndifumaniseka kuba there is no need. Uthethile ubhuti uthethile uAyabonga. And ndicinga into okokubana noko ayibethwe iphansi. Kumele ukuthi sim-understande. Mhlambi nathi pha asimqhubanga kakuhle singazi ngenxa yomsebenzi omninzi ezandleni zethu. Ayabonga uyenzile mntanami i-damage kwenzekile awakwazi non-conduct ekubeni ba wawuhlanga onfonela. But andinangxaki Ayabonga is fine. Yonke into ethe yenzeka ku-Facebook uzeza ku-Facebook mna na problem. Ndicinga uba sigqithe nabo ndizawuthetha nabo. Ngoba uba sizawucinga famba sifuna uphinda le nto siyenze enye into. Noko izaba ngathi ngokumntana siyamvuyelela. Siza kumnceda into esifuna ebhuti apha kube happy umthengi abe happy naye wonke umuntu abe right. Uba ibusiness yethu izawuthini thina noThixo khona uzawubona. Thetha like umzali siswami and appreciate indlela honest ngayo you understand and ozama ulungisa ngayo nawe. I know indlela ubunomsindo ngayo before ndiyodibana nalomntana. You understand and you wanted to pendula ngalamzuzu you understand you understand I know but yeah masingabi sayibetha siswami but as uyasithembisa siswami niyasithembisa sim niyasithembisa sili uba moving forward nizophinda kwakhona ke nimfonele lo mfana nivo baseziphi ezi documents into ne outstanding and ekhoyo and anizo tsala mahlahla adlulileyo understand kama ndiyayithanda the effect that uzawungenelela kule chain until seyigqibe. Akho nto sizayitsala akho nto izakwenzeka because no buyer bethu abekho happy. So funeka nabo badiske babe happy baqhubekeke no life. Akho nto mna ndibona ku right. Into ka Facebook asiqali sigqibelisa utrenda ngoku because ibusiness asiyekanga. So asinangxaki ngeleya into yona because uyatrenda umuntu ophumelela khonkotho ehambayo nothemileyo. I hope siswami with le explanation esinikileyo mhlambi nababukeli beBCM TV I think mhlambi an advice to own a business you understand yazi wena siswami when you start thatha shortcuts ezindweni zezibuyela ze backfire. Can you imagine if bekho i-shortcuts benizithathile apha now zizozathule backfire apha kuntolohlobo on social media. So to business people let's try as uzama unceda but don't lose yourself because at the end of the day xa ingahamba kakuhle lanto leyo kuthiwa ebetheni ukuzenza into ethile eyazi as a property agent oba ayenziwe. You understand? So but ke masithembe to abalandikeni abaphulaphuli beBCM TV we can say osisi abayinto la agency Chinchi and Takana Properties. Chinchi and Takana Properties. You can use them ngabantu shem abakwazi abangayithandiyo igama labo lingcoliseke. You understand that they nangoku basoloko benibuzo bohambe njani pha uthini lo mntana sithini you understand so ngabantu abakhathalayo and the client says yazipha nazo zithetha the same thing about nina siswami. Keep up the good work and don't be discouraged and ningaderail ngenxa yento ezincinci hlobo. Okay. Enkosi siswami. Siyabulela.